þetta var bara mjög slæmt. Ég fór og út í göngutúr með strákinn til að svæfa hann og svo hann að stoppa ég fyrir utan einhverja sjoppu með vagninn og fór að spila og svo þegar hann vaknaði þá var ég rosalega pirruð yfir því að krakkinn skuli hafa vaknað út að ég var að spila. Það er fullt af svona hlutum sem ég gerði sem að ég sé svakalega eftir og úst, í raun og veru þá hefði ég átt að taka barnið af mér á þessum tíma og því ég var engan veginn hæf móðir meðan ég var að spila. Ég man eftir einu skipti sem að hann sofnaði heima og ég stalst út, ég laumaðist út til að fara að spila og skildi hann eftir í vökunni.